Республикӑра тӗрлӗ енлӗ олимпиадӑсем пыраҫҫӗ. Шупашкарти машиностроени техникумӗнче автомобиль тӑвас технологипе монтаж енӗпе професси ӑсталӑхӗн тӗрӗслевӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна Мускавпа Сарӑту хулине кайӗҫ. Автомобиль тӑвас ӗҫре ытларах арҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май монтажпа машиностроени технологийӗн, промышленноҫ оборудованийӗн олимпиадине арҫын ачисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин пилӗк вӗренӳ учрежденирен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр техникумӗсенчен виҫшер ҫын. Вӗсен ӗҫӗсене ӑста преподавательсем хак параҫҫӗ. Теори ыйтӑвӗсем, вӗсен хушшинче тест, тест, чертеж ӳкермелли, маршрутная карта тумалла юлашки ыйту. Студентсем практически задание тӑваҫҫӗ. Вӑл задание чертеж тӑрӑх крышка станок валли. Ку олимпиадӑра халь ытларах студентсем хӑйсем алӑпа мӗн тума пултараҫҫӗ ытларах. Тест тоже пурнӑҫра мӗн кирлине, мӗн кирлӗ. Чертеж тума пултарни, чертеж тума пултарни. Ҫак чертежа, ҫак детале мӗнле станок ҫинче тума пултарни ытларах чисто практика ыйтӑвӗсем. Наталья Зайцева Улатӑрти техника колледжӗн студенчӗ. Мӗн пӗчӗкрен компьютерпа кӑсӑкланать. Нумай программӑна вӑл хӑй тӗллӗн вӗреннӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн техникума вӗренме кӗнӗ. Наталья компьютер системисен программированийӗ енӗпе ӑмӑртрӗ. Кӑҫал йӑлана кӗнӗ заданисен шутне менеджментпа акӑлчан чӗлхи те кӗчӗҫ. Ҫапах та Шупашкарти машиностроени техникумӗн студенчӗсем пӗтӗм енӗпе ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсемех ҫу уйӑхӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри олимпиадӑра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков.